Hola, bienvenidos a mi canal, aquí estamos otra vez con Ares y hoy os vamos a enseñar cómo hacer un buen quieto. Lo primero, poner al perro en una posición estable, él estaba subido pero lo voy a volver a mandar subir, sentado, quieto, me retiro 1 metro y me acerco y premio siempre en la posición del perro. Me retiro otro metro, muy bien por permanecer, me vuelvo a arrimar y premio siempre en la posición en la que está el perro. Es muy importante premiar siempre en el perro porque muchas veces nos retiramos y premiamos fuera del perro. El perro lo que tiene que aprender es que tiene que permanecer en esa posición. Lo siguiente que haríamos sería aumentar el criterio. Nos vamos a retirar, en vez de 1 metro, nos vamos a retirar 2 metros. Muy bien por permanecer, nos volvemos a arrimar y premiamos en la posición del perro. Ok, vale, gordo, vale, chócala. Buena, choca. Hasta luego. A propósito, si todavía no me seguís, darle a la campanita y darle a suscribir, para que Ares os enseñe todas las cositas que sabe hacer. Hasta la próxima.